Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme, namai keram keu hezie 10 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur Outer Constituency ge henaikum Lok Sabha election bambe ge vote kai ra hangge bambe riak pelane, Tamenglong District gene 1,47,729, Senapati District gene 1,40,688, Kangpokpi District gene 1,03,563, Churachandpur District gene 2,17,729, Chandel District gene 88,348, Ukhrul District gene 1,28,558, Thoubal District gene 1,32,077, Kakching District gene 86,130 pelane, chuna Manipur Outer Constituency ge henaikum Lok Sabha election bambe ge vote kai ra hangge bambe riak 10,01,722 lamui lei, zai chipau ruagene anui Nagame ne 4,18,323, Kuki votersme ne 3,21,192, Meitei voters ngkime ne 2,18,207 lamui lei, zai henaikum Manipur Outer Constituency ge Lok Sabha election bambe ge nta ra hangge candidate chang ze zuapatme hangmedai lamui lei, zaine railangbe phase keram keu zie 19 mai dezaine vote kai gu lei. Zaine North East State Tripura ge henaikum election bambe ge ze sipai kereime i kaksangme Central benai State Paramilitary Forces sipaime ramme je pie ze ning tinggeu ze rei ra hangge lang gai gu lei ze 12 senior police officer ne sa lei. Zaine Tripura ge Tripura West Lok Sabha seat benai Tripura gu East Lok Sabha seat hangge election bam rabe ze phase kena bam gu lei. Keram keu zie 19 mai ge railangbe phase Tripura West Lok Sabha seat ge bam gu, zaine pakenabe phase keram keu zie 26 mai dezaine Tripura East Lok Sabha seat hangge bam gu lei. Zaine Sikkim ge henaikum state gu assembly election bambe ge Sikkim Chief Minister and SKM Supremo Prem Singh Tamang ne tattibe tingkum 2019 kum ge duipatbe bam Poklok Kamrang constituency gene nta mak ze constituency kenabe bam Soreng Chakpung benai Renok gene nta gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge henaikum Lok Sabha election bambe ge transgender kau Hemangi Sakhi ne Varanasi ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze Akhil Bharat Hindu Mahasabha, ABHM party lam gene nta gu lei ze kacheu de lei. Zaine transgender kau hangge du Indiaram gu Lok Sabha ge seat kat â lupat chamchei ze reserve tew gai lei ze kacheu lei. Zai All India Congress Committee, AICC gu General Secretary peu Jairam Ramesh ne sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai BJPme ne anui Nagame gu kakleube kedei pipen chi rabe lam gene tew nchi mak ze bambe Naga political issue tew nchi ra hangge hat kai lu ze tew nchi chi lak ta de lei ze kacheu de lei. Zaine Jairam Ramesh ne sa ze anui Nagame gu kakleube kedei pipen nchi rabe lam gene political issues tew nchi ra hangge Prime Minister Framework Agreement Indiaram gu government menai NSCN-IM kakge tingkum 2015 kum ge sign tew de lei kagene tewpui lak ta de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Indiaram ge crore 2 tabam kanrobe teleu ra hangge kamkeu gaibe ze du tewpui mak ta lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu baudi peipeu Prime Minister Narendra Modi ne sa ze Manipur ge kakleube patbe ge pehî sing ge central menai state governmentme ne pie ze ning tinggeu beibe ziegene chuna pelane yi de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge hezat kena Kuki menai Ngkime kakge kakleube pat ze anui puina hap ze nrungreu bam ze lokat de ngkia wang gai makbe peu, zaine lokat ze pekuaneu gai makbe peu Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne sa ze Manipur ge kakleube pat ze hiau ze bambe pehî sing ge central menai state governmentme ne pie ze ning tinggeu ze kezau gut kai beibe ziegene chuna pelane yi de lei ze kacheu lei. Zai Assam Dima Hasao District Semkhor nchaikui kelo ge napoine nra ka'nchakbe penui pum ge pat ze pungkanrabe measles raret deitau ze mina hangmedaime chai de lei ze kacheu de lei. Zai ’nchaikui ge aipau raret deitau dibe ze tat tibe ting chai kagene du deitau di de lei. Zai chuna penui tingkum kum 1 gene kum 8 lungkau mina 60 makna 70 riame aipau raret deitau ze la lei ze kacheu lei. Zai aipau raret deitaube ge pehî sing ge reheuki tat lu makbe ziegene mina hangmedai ma chai chang de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge keramkeu zie 26 pakenabe phase Lok Sabha election bambe ge ’nta ra hangge candidates mina 1210 la lei ze Indiaram gu Election Commission ne ’nzenai dam mai ge sa lei. Zai chipau ruage Kerala gene kilang lei. Kerala ge parliamentary constituency 20 ge ’nta ra hangge nomination peiwang changbe 500, zaine pakenabe ge Karnataka. Karnataka ge seat 14 hangge ’nta ra hangge candidateme nomination peiwang changbe 491 lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu sipai haimui teibepeu Defence Minister Rajnath Singh ne sa ze Arunachal Pradesh ge Chiname ne pebâm himreube zi tew kaheleibe gene mâ du wangchang ra ma lei ze kacheu lei. Zai Defence Minister Rajnath Singh ne sa ze mi gene Indiame lung tew ’nsia ra hangge tew di na kakpat ra hangge kebuibe ka ze rezie la lei ze kacheu de lei. Zai ’nchumai namai ge mau mak ze Indiame ne China ge gut ze pebâm zi tew helei gaibe gene chize Indiame gu chang du mei ze du sam kaneu lei. Zai Indiaram ge henaikum Lok Sabha election bambe ge kelak yilangme candidate ’nta rabe ruage Madhya Pradesh Chhindwara gene ’nta rabepeu Congress MP be zi Nakul Nath ne kelak yilang lei ze kacheu lei candidateme ruage. Pe dage kecharangkâng crore 717, zaine pakenabe ge AIADMK gu candidatepeu Tamil Nadu Erode gene ’nta rabepeu Ashok Kumar pe dage crore 662, zaine pakechumbe ge BJP candidate Shivaganga gene ’nta rabepeu be zi Devanathan Yadav pe dage crore 304 lamui lei. Zaine North East State Nagaland ge namai lut ge kelimbung kau seu pela ze bambe ze Indiaram gu kelimbung sipai Indian Air Forceme ne lim kaheli kau lei ze kacheu lei Gagan Shakti exercise. Zai Indian Air Force sipaime ne Gagan Shakti exercise tewbe ze hezie 10 ne tew gu lei zai keramkeu hezie 1 mai ge tewchu di kau de lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze Indiaram gu Bharatiya Janata Party, BJPme bau ze Christianme je kanggime mak zaine pe bau cheime je kanggime mak lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze mi ne nei ze kelâng lube rasie Christian ze mâ tewtew sedu sau ze compromise tew ra ma lei ze kacheu de lei. Aigene namai keramkeu hezie 10 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei ’nsa paube za loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.